Sabini ad Romam habitabant, olim contra Romanos pugnabant, et Sabini Romanos in pugna magna superaverunt. Romani ex campo pugnae et ad arcum in Capitolio revenerunt. Tum necesse est Romanis habere aquam. Puella Tarpeia erat virgo vestalis. Tarpeia ambulavit ex arco, quod aquam ex fonto portare cupiebat. Sed Tarpeia de via erravit, et Sabini puellam viderunt. Statim captiva erat. Rex Sabinorum viam in arcum Tarpeiam rogavit. Eheu, Tarpeia aureum amabat. In bracchiis dextris Sabini gladios tenuerunt, in bracchiis sinistris scutas et armillas aureas. Tarpeia armillas aureas in bracchiis sinistris Sabinorum vidit. Si mihi, dixit, dabitis quid in sinistris bracchiis habetis, viam in arcum monstrabo. Vero Sabini armillas aureas in sinistris bracchiis habebant, sed scuti quoque in sinistris bracchiis habebant. Ergo Tarpeia viam in arcum Sabinis monstravit. Ubi in arco erant, nunc cupio praemium meum, puella dixit. Sabini dixerunt vero: tum non armillas aureas, sed scutos singulos in Tarpeiam iactaverunt, et Romanam oppresserunt, quod puella infida patriae et familiae erat. Est praemium infidae, dixerunt. Arx in saxo alto in urbe Roma erat. Postea Romani de saxo viros infidos iactabant. Erat saxum Tarpeiam.